Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 6. Mabiit ang mapukaw ti sanikwa anagunod iti sinasaor, kat mayarig iti silo amang iturungkan ka iti ngiwat ni patay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagatang kumitla ang jay daga iti asidag ti karayan iha. Mayat nga aramidan na swimming pool. Pagkwartaan mananday toy. Nagatang yu ka diti daga, dagiti mamirmiraot at dinaammo ti agbasa, mama. Jay kadiagnagan iti doro ti dakdakamatam. Wansa. Dayjay ti agin lalaing, di na kayat nga ilako ti dagana. Nasaya at ijay, kaputapatad. Nalaklaka ti trabaho na. Pasemento laang, mabalinan a swimming pool. Nakama, madina mo ti agbasa day ti tao. Nadlaw ko, idi nakasarita. Di na ammo ti sasawan na. No di na amo ti agbasa. Nalakala ang agawan ti dagana. Pakitaan nyo ngamin iti kwarta. Tapno maalo ko iyo amang ilako iti dagana. Hoy, lalaki! Kabagyam ka diti akin daga dito yapaset. Saan, madam? Nila kay Doro ti aking kukuha. Amok anila kay Doro. Tidakdakamatak kat no kabagyam. Siguro, nga medyo adayon, madam. Apay ka di? Alukuyam amang ilako kanyak dito yapaset. No maramid mo, alaan ka akas trabahador ko. Trabahador? Anya nga iti trabahok, madam? Nagparamidak iti dakkel a swimming pool. May saka kadag iti trabahador ko. Swimming pool? Resort ka di? Jay agbayad ti umiaglangoy, madam? Siyempre, at the entrance fee na. May saka kadag iti agbantay iti swimming pool. Wow. Oh, madi kapay. At da pagsweldoam. Nay, naisaruong kamay at baraok. Kuha, tata. Umayak lang makisarsaritakin ka. Kasta ka, day. Ay kunak no adda importante nga ibagam. Importante mo't lang ti pagsaritaan ta, tata. Anya ayaday ta baraok. Ibagamon no importante ako nam. Di mo ka di kaya ti ado a kwarta, tata? Sino nga iti madi iti kwarta? Sa dino ti ayan ti kwarta ako nam. Kastoy na tata. No ilakom kini Doña Marcia ti dagam iti asidag ti karayan, adun to ti kwartam? Ibagak met ken kabarok. Ti kwarta maibaws. Ngam ti daga, uray makimat, dagan tulatta. Awan ti makaala. O anya, nakasaritam ka di day Duro. Uwan, madam. Kuna naman ta di na kano kaya ti kwarta, tamaibus kano. Ti kano daga, uray makimat, sana man ano? Imbagam kuma, ano pag negosyo na ti kwarta? Umado. Jay dagangay. Apay, dumakal. Sige, madam. Ibagak to day tanong agkita kami manan. Kasanon no saan kayong agkita? Ingka kidi jay balayda, tapno makitam. Sige, madam. Mapanak nga ro, di balay na. Agawam, tapno maadaan kay ti trabaho. Apay, di mo kayat tagsweldo? Kayat ko madam. Mala, ikagumam nga ro, tapno adda pagsweldo Kimbag ta nasabat ka, nana. De, apay ka de, adda ka di masapul mo, barok. Diyo ka di kaya tagnegosyo, nana. Ay, anya ko maanegosyo, barok. Kumporme ang negosyo, mabalin mati story, di balay nyo. Masapul tinakkel apuunan no istor barok. Tapno at da pagpuunan nyo.
Ila ko yun ti dagayo kini Doña Marcia. No malugay, di sayang pa'y ti daga. Apay ko mamalugi nga inana. At dapan nakalugi ti negosyo. Kan saan mi nga ilako ti dagame. Anya ti madamag, naalokoy mo ka di, ti agin lalaeng. Ay, agpada namat nga agasawa, di da kayat ti kwarta, madam. Kayat da jay dagada. Ha, no di na kayat tinasaya at asaritaan, at daramidan ta, tapno mapilitan amang ilako. Anya rita, madam. Mapanyubot-bot ngan. Total, lawan na muna. Di na mo ti mapanagriri iti masaknan, tawan kwarta nga aramatan na iti abogado. Anya nga iti ramidan mi, madam. At danto kakaduam, mapan kayon to, ije balayda. Ikan kayo iti kwarta. Pagpirmain nyo iti blanco a papel, kasukat ti itadyo a kwarta. Angam kasanon nga agdaro, madam. Iso nga rod, abot-bot nganyo kunak. Pangtaan nyo, tapno agbutang. Lakay, ada sumungat ang nakamaskara. Nay, adan sagat dakas apanggap dagita Agsagana ka. Taimbaga idi ti anak mo nga aramidan ta. Sige. Ikaabil ko ti cellphone iti asidag. Ibijok ti aramidan dagita ang nakamaskara. Saan kang agpadlaw? Idi sumday tapang video mitayan ti paladpad ti tawang at damasetas na. Tapno saan da amadlaw? Wen, ikaabil ko na. Adaytan, saanan amadlaw talalingdan iti masetas? Nakayat mo ti Ado Korta. Pirmaam ti baba ti blanco a papel. Apay kumapirmahak day ta a papel. Saan ko nga mo ti agsurat? Amo mo ti agsurat itinagan mo. Tagbut-butos ka mat. No di mo pa'y lapirmaan. At dadakas ang mapasamakan ka. Anya ko matitakas ang mapasamak kanyak. Awan mo't ti basol mi kada kayo. Awan basol mo no pirma ka. Ngam no di mo pirmaan da ito'y. At dadakas ang mapasamakan ka. Ala, agpirma kan. Tadapay kwartam. Diyak kaya ti agpirma. Nalipatam sama tamay may sa tibiyag mo. Utangak day tamay may sa biyag mo no natangkan pa'y lang day taulam. Lakay, pirma amon, tamang ano niya ti aramidan dakin ka. Itian niya aga po apirma ngay. Pirma amon, tapno pumahanaw dan. Napirmaan na kadi. Adda kadi mo lang nasaya at abunga timparamid ko kada kayo. Good news, madam. Nalpasan ti imparamid yo. Nagsayaatan. Adamot gayam amom. Ita, boss, tiyawag mo kanya. Saan, madam? May mayat no boss. Ariglado, boss. Anya nga iti sumarunong nga iparamid mo. Awan pa ita. Awagan kanto no addamanan ipaaramid ko. Adto'y titangdan mo. Wow! Agyaman ak, boss! Basta natulnog ka kanya. Adupay timagimulam. Agtong pala kiti amin nga iparamid mo, boss! Saan mo agargarawan day ta kwarta? Amangan mo adama di aplano da kadata. Sigurado nga adda kayat dagiti managdakdakas. Ay, anya ita ti aramidan ta. Amangan no delikado ta ditaw Padasag ngayon man iti kabagyak nga bugado. No apay mat nga dakas to'y pasamak. Mala, sikat ti makamaw. Ay, maburbur siya anak iti napasamak. Apay ablangko a papel ti impapirmada. Ala agtin videok, ta ipakitak iti abogado. Intang arudain, sakbay nga dadakas ang mapasamak kadata. Mangtangdan kayo iti abogado ang mga ramit iti deed of sale. Nakapirma matan di ignorante alakay. Ignorante at talaga, iha.
Dayta ka ti pagdaksan ti ignorante kanawan kwarta na. Malas dalaang, mama. Swerte tayo, mat. Numalpas amin a papeles. Maarami dan di pagkwartaan a resort. Waniha. Ay na, nagpintas tungatan no addan resort ijay. Addan to hotel kan restaurant. Nalatak tayon to. Gapo iti makuna a resort. Adon to ti umay a turista. Lakit di ha. Anyan na nagmayat numalpas to. Nagpintas to abuya iti asideg iti karayan. Mas daaw to dagiti pobre. No makita dan to ti pagbalinan ti dagada. Awan to na ang dudanwa nga aglognak iti kapitakan. Saan to nakapitakan? No di kat napintas to a marmol a paglanguyan dagiti turista. Anya ka diti maipay ko kada kayo, angkan, auntie. Adda ngamin imay ijabalay anak ka maskara, atorne. Anya tinaramid da ijebalayo, auntie. Pinilit na pinagpirma nila kay ko iti blanco a papel. Pinirmaan nyo ka diti papel, angkan. Kapilitan tapinangtaan dakmait atornay. Saan ang mabalin dayta? Makaswan ti mga ramid iti kasta. Apay ngay nga tanga inaramid da dayjay atorne. Ti atap ko, kat amangan no adda kayat da atagikwaan asa ni kwayo. Nagpapirma da, tapno aramaten da, akas pamalubos yo. Kasta ka di atorne. Anya ngay ti aramidan may. Iwan-wanda kami iman. Ay, Awan ka diti amuyo nga aginteres iti sa ni kwayo, auntie? Ada mangal alo ko amang gatang iti daga may ngam saan may akayat. May sa dayta ang makagapo. Dayta igam yo a video, dakkel nga ebidensya ang napilitan kayo lang ang nagpirma. Sige, siya kon ti makamo. Nakasawuyo ka din ti gayam yung abogado, mama? Napan ka no ijay abroad. Padasag ti mangkita iti sabali a matangdanan. Engkay nga rod mangkita iti mga ramid. Tapno marugyanin ti proyekto. Mapanak to, iha. Sayang tanapan mo't gayaman ijay abroad ti gayam ko. Adomot dita ti matangdanan nga abogado. Basta da kwarta, awan problema. Pagsayaatan ti ado ti kwarta na. Mabalin abayada nida. Iso nga rod nga agunay kayon, mama. Tapno marugyan tayon, ti arapaap tayo a resort. Naimbag abigat mo, atorne. Umay kuman amwan, no anyan ti aramidan may. Binagaak amin nga amok nga abogado, auntie. No asino man ti mga ramat iti pinirmaan ni Uncle a papeles, kaawatan nga iso ti mastermind iti napasamak a pamutbutang. Kasta ka di, atorne. Saan kami ka di amay sagmak? Adda mensahe kadagiti padak nga attorney. Ano asino man ti mga ramid iti ipaaramid na, kaawatan a kasabwat. Maamuan tayo ita no asino. Amang ano ti matla ang imbagami kang ka nga atap mi ti akin aramid. Iso ti pasipsiputan mi, auntie. No mairwar na tinapirmaan a papel, kaawatan nga iso. Agsubsubalit kami to, atorne. Sapay ko tama amuan no asino ti managdakdakas. Mama, apay akasta ti langayo naggapo iti abogado? Oh, sinalbag dagi nga abogado. Di dakat kayat ti kwartakon. Pagkunaan nyo, adida kaya ti kwartayo? Kasano, kat idim pakitak ti papel, kat ibaundak iti sabali. Isuman matlangan ti inaramid ti simmaruno anapanak. Mano tinapanan nyo? Hayam mo pa yan. Ha, masurunak. Abogado nga tadagi jay. Di da nga rod kaya ti kwartayo ako na yun, no kasta, mama. Talaga. Iso mapanak to iti sabali nga ili. Imposible nga awan mayat ang mga ramid iti ipaaramid ko. Naduktalanan no asino tinangbutbutang kada kayo, Uncle.
No agdarom kayo, dakkel ti ebidensya yung gapo iti video. Saan kami nga ta maabak, attorney? Tinapirma am apapel, pinitsuran ti may sa agayam ko. Saan da ang makalibag? Awan kwarta mi, inuagdarom kami. Nanayunan pa ikit di ati nagreklamo kadakwada. Ta saan laang ada kayo tilinukod da. Kasta ka di, attorney. Ay, sinasaor nga rod ati imbak nang da. Wanang kal. Ado akaso itati sang wanda. Amangan numaungaw mitlaang ti kinabak nang da. Tasublyan dagiti linukod da. Aniyan a kinadakas. Gapulang iti sanikwa. Maiturid da ti mangluko iti padada at tao. Engkay agpakawan ka dagiti tattao anang idarum kada kayo mama. Tapno saan kayo mabalod? Nagpakawanak, iha. Ngamdi da kayat. Ipabalod da kano, tapnugong kunak. Mama, Pagbababawiyak ti amin, iha. Ngam naladawan. di mo tagikwaan, ti di mo kukwa, tasikan tumutlaang ti madaksan iti odina. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Sound Effects, Jonah Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.